Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku kemari au dia ne aku bisi hari bisi peluang dia mende aku ngenatai kediri becerita merindang kita. Nyadi kelemai tu ngena peluang ke bisi mimit tu meh nguji enggau naka ulih merindang kita ngambi ke bisi didinga ditunga kita ba ruai ngicha ke ruai enda petang. Datai ga aku nungkun ke lampu kitai. Nyadi ngambika kitai enda entu balat endar masau peluang kena becherita au penatai aku ke sekali tu ka nampungka kita cherita Jabing ba tusun ke 28. 28 ke 29 tu. Mang laban ne enda enda ripih deh utai ke kadang kadang iya dua tusun beri orang bacha ku nyadi siti tusun kadang siti tusun nyadi ulih de bagi ku dua ga enda nitih ke pemanjai utai tulih enggau isi cherita ke diberi orang. Aa nya kebuah nemu nya 28 ke tu 29. Oh nadai ngachau aku nampung cherita kitai tu, cherita Jabing ke ujung ke agi. Nyadi sebedau aku nampung cherita Jabing au ngambika unggal aku iya ke meri cherita ari Sibu tuai rumah Juni Gani iya pan nyau mayuh pengawa ga diatu empai bisi hari meri tampung cherita laban iya ke ngaga lagu ke orang. Pama ga unggal ku nya endang orang ke. Ngaga leka lagu ke orang iya ke meri aku cherita uhh Tedung Raja Berani enggau Tinchin Ajih nya deh. Unggal ngambi ke nemu empai ulih aku nampung cherita de nya unggal laban nya meh iya ke ba whatsapp ku re nya uhh empai enda de print ku udah tu aku ka print iya udah ulih peda whatsapp ku nya. Tang aku bedau print cherita nya. Nyamai print ku beketo ngambi ke nyamai agi aku macha iya. Au nya kebuah aku empai nampung cherita ke beri di dua iti nya. Ke nyadi beperindang ngena cherita ke udah diprint aku ngan orang tu dulu meh kitai. Tu ke udah endang sigi udah bisi disediaka aku. Nyadi peninga ba tusun ke. Sebedau tu, kitai ninga cherita tu dilekaka aku naka bala orang ke ngenataika diri ngagai rumah sida Geramong ke iya. Iya ke ka berunding enggau Jabing meh nya deh. Laban betul enda ga utai ke ditusi sida semina jai Jabing tu tusi sida iya. Tang utai ke nyadi maya sida ka ngemai Jabing nya berunding ngelaban amat Jabing. Laban ukai nya mai bulih menua suba sida ke aki ini sida ke ngerari alah ari orang suba deh. Nya nyu diau ba menua tu. Nyadi Jabing endang madah sida iya pama orang nya ka ngalah ke menua ka ngasuh sida rari ari nya endang munsuh. Nya kebuah Jabing tu lalu ngkechit ke tanah tang maya Jabing ke ngkechit ke tanah kenu ko amat tak beganyang tanah dasai ke sida iya. Nya meh tuai rumah jana laban ke nyadi ketuai sida iya bisi ngelima depa. Surut. Tang meda tuai rumah jana nya tang ngelima depa surut bala ke bukai kenu ko laban mayuh sida tu. Lapa deh unggal nya meh laban pia ko sida. Sida alung kechit. Alung kechit ke mua alung manam ke sangkuh ngagai Jabing. Tang Jabing endang sigi lanchat. Sangkuh sida sampai meniga ngempat putus sekali kena parang Jabing. Nyo nama da Jabing tu agi bepencha depan dia. Nyadi sida iya ke udah meda laban Jabing nya tadi sangkuh nya udah putus sida iya pan enda ga entu berani mansang ke mua agi tang agi rama-rama sebelah nya. Kenu ko tang laban bala ke mayuh. Baka nya meh sida ke ari belakang nganjak ke mua ga meda orang ke demua enda telaban ke jabing. Nyadi sida iya ke ari belakang iya ke bepenchak-penchak ka nganjak ke mua tang enda berasai sida udah telentang-telentang luput enda temu. Enda mati tang betelentang-telentang luput kenu ko enda temu deh sapa enda ngelaban sida nya alit endar ga ati sida iya. Nyadi jabing tu empai manjung. Udah iya ke ngelaban mantap sangkuh sida nya tadi. Nyadi bala sida lalu balat ne nganyek ke Jabing. Hah mapai pia deh ko Jabing. Empai nemu Jabing tu. Bala tu. Angka sida ka meda empa Jabing tu. Legi kita sepe pia deh ko Jabing. Jabing lalu ngesai ke bulu siga iya. Orang nyau bebalut. Udah nya, nyo amat tegal ga pantap Jabing. Kenu ko cherita. Iya ke mansang ke mua ke dikena pantap Jabing maya keterubah ngenatai kediri kiya sampai meniga rebah sekali sekali Jabing miau. Pia mega pantap kiba pantap kanan nyau kelama sida ke bepantap nyu enda entu ulih nguit ke duko Jabing laban. Bala orang nya ke mayuh. Mayuh sida nya. Banda anak aja. Nya udah semak ngai nyadi endur Jabing tu nguit ke duko. Kenu ko cherita nya. Nyadi meda baka nya, Apoo! Mati mangat Jabing tu pia deh ko sida ke ari rumah. Kenu ko kumbai sida mati. Meda baka nya, nya baru orang ke ari rumah entara tang kechit. Engkechit ke tanah nitih ke Jabing. Kenu ko ngusai ke utai dia. Nya. Nyadi utai ke nyadi maya sida nya ke engkechit disambut orang meh sida iya. Tang meh nyelai amat eh baka ke empai datai ba sida iya sangkuh ke nyambut duku ke nyambut orang nya nya udah rebah deh laban utai baka ke enda dipeda. Tang orang nya rebah enda mati. Enda mati. Iya ke dipantap Jabing nya mati, orang ke rebah-rebah kediri ke nya ke rebah enda angkat, rebah enda angkat, enda mati. Ya. Nya nama deh. Meda baka nya tadi orang nyu majak nganjak ngagai Jabing kia. Jabing nyu enda ulih ngua ke duko enggai nyadi orang nyu udah berapit nyu baka ka nangkap. Dia mejabiang kenu ko cherita tak enda berasai. Iya palu ngkechit kediri surut Jabiang tu tadi mati manak mensia enti beketo. Pia deh ko Jabiang. Lalu enggau panjung-panjung Jabiang tu tadi amat tak charik langit laban panjung Jabiang kenu ko cherita. Sida iya ke ninga panjung Jabiang pan enda kala ninga panjung mensia. Baru hari tu baka nya, sema iya didinga munyi nya angka remaung kini iya ke negung angka bisi ngenyarih nya, ngenyarih panyung jabing nya. Tang nya ukai remaung endang sigi jabing. Panyung nya ke munyi ke munyi nyawa remaung ke negung. Jabing maya sida ke ngetu lalu te enda berasai tenyabut batang pinang. Terchabut Jabing Batang Pinang kenu ko cherita. Kitai nemu pamai Pinang udah tuai panjai iya. Te enggau pun-pun enggau ru urat. Meda baka nya te nya debiau ke Jabing ngagai sida iya. Nyo udah Jabing ke miau ke nya nadai meh sida ulih semak agi. Nangi magang pama enggai ke mata kena laban daun pinang utai pinang ukai nya ukai nya nyamai beburai pinang mayuh amat nya tangkai nya dia. Terpusin ke Jabing enggau nya. Kenu ko ni ke mati mati iya ke luput luput sida iya debiau ke Jabing enggau nya. Nyau bengap bengap bala sida tuai rumah Gramong deh meda ulah Jabing ke baka nya. Nadai endur sida ngelaban laban empai datai ba sida utai udah debiau ke Jabing enggau nya magang. Nadai nadai ngelaban agi enda ulih. Enda ulih tekelebus ke Jabing nya. Kenu ko. Nyadi empai entu bangat lama meh udah Jabing ke bendar amat belaban enggau sida dia, dia sida ninga orang ke datai ari belakang nyau beterauh manjung. Angka sida nya bisi ninga panjung jabing nya tadi. Nyadi orang nya orang ke ari rumah Budul enggau rumah Bunya. Laban sida iya nemu orang nya sigi ka nyerang rumah Geramung. Sida nya lalu bela datai ngesah kia. Kenu ko nya, nyadi datai sida kia Jabing endang udah badu belaban enggau sida nya. Orang nya nyudah datai. Nya bala sida dua buah rumah nya. Mantu rumah Geramung. Nya nama deh sida iya ke datai dia meda utai nyu nadai agi deh. Iya ke rebah, iya ke nyu betekasak, pia ke mati-mati nyadi nyu nadai entu agi. Engkebut nal bala orang ke debai tuai rumah jana tadi. Naka pemayuh sida nya. Nyadi sida iya ke udah dipalu jabing enggau batang pinang nya tadi kenu ko iya kena mati ngeleda angkat jabing lalu nanya sida iya baru. Bah kati baka kita agi ka ngelaban? Pia deh ko Jabing agi ka muru kami ari endur tu. Pia deh ko Jabing nanya sida iya. Nyadi kenu ko cherita enda meh kami tu igat ukai utai laban deh tu. Enti begitu tang kami ka enda datai kitu ninga berita ke ditusi orang balat enda ga deh bemunsuh enggau bansa kitai. Enda manah salah guna penegal enggau pengering ke bisi dikembuan kena munuh bansa diri empu. Nya kami enggai enda datai pia diko iya ke bala ke agi idup. Nyadi sapa ke orang ke ngemai berita ngagai kita nya? Pia deh ko Jabing orang bukai pun nanya meh. Laban orang bukai ke ba rumah nya, rumah Bunya, rumah Budul ke bisi datai kia. Nemu Jabing tu enda jai. Nya baru sida becherita ditusika sida Sebina, sida Empina, sida Mila. Kenu ko. Ooh kita ninga ari sepiak aja. Enda patut angat Jabing nya ka jai penemu munyi ko kita nya. Enti iya jai penemu munyi ko kita nya, enda iya ka ngemai entua iya enggau bini iya begulai dia sebilik dia. Entua iya bisi debai iya dia. Munsuh meh nya laban udah nyadi ke entua iya. Debai iya begulai dia meh. Bini iya dua iku, siku indu kitai Iban, siku indu munsuh begulai dia. Bekeni ku ngumbai. Jabing tu bisi runding jai. Iya ke ka jadi enggau indu munsuh nya ukai penemu iya empu tang bini iya ngasuh iya ngambi indu munsuh nya ke bini. Enti enda ari bini ngasuh enda meh Jabing tu ngereja utai baka nya. Pia deh ko sida serumah dia becherita enggau sida jana. Enggau orang bala jana ke agi idup. Agi idup jana te enda mati laban iya ke surut tadi. Bala bukai ke mayuh mati nya. Nyadi ninga utai ke disebut orang dia kenu ko cherita enti beketu. Enda betul meh utai ke ditusi sida sebina ke ngerari kediri. Pia deh ko tuai rumah jana nyadi udah tu ila. Nyamai nanya amat-amat nama utai ke nyadi iya ke bendar iya. Ke laban ninga ari sepiak aja munyi ko Angat Igat Jabing. Tang enti kita bisi penemu ka dipadah ngambi kami tu nemu ga becherita datai din ila mulai kediri. Nadai ga salah madah kami seling menua mit pia deh ko Tuai Rumah Jana nyadi meda baka nya. Enda jabing becherita. Kenu ko orang bukai tak dicherita ke sida iya ari pun sampai ke ujung. Tusi iya mih pengenyai jabing ari dagang suba ari menyadi iya jimbau suba tang tangkan ke jubin tu. Abih ditusi sida iya. Kenu ko. Udah sida nya ninga, nya baru sida iya nemu tu ukai penyalah Jabing. Endang salah ari Jubin. Ukai nya aja, entua Jabing pan bisi nusi utai ke dikereja Jubin kenu ko nyadi nyu pechaya agi sida iya. Munsuh entua Jabing nya suba. Tang laban ke udah nyadi entua Jabing begulai dia nyu baka sida iya sebilik meh nya. Nyadi nyu pechaya orang. Bendar meh sida ke minta ampun laban udah tusi orang utai ke amat. Nyadi kenu ku cherita laban sida tu tadi malu meh udah salah sangka ninga ke berita ari sepiak aja. Nyadi bisi madah diri ka ngukum diri meh tang laban nama utai kena ngisi. Kengka utai ke bisi sida dia bisi ka ninggal ke ilang bisi ka ninggal ke sangkuh ninggal ke terabai kenu ko kena mampul pemalu ngukum diri. Laban ke udah salah sangka ngagai Jabing tadi nya. Uji enti Jabing alah laban sida ti enda pechuma tang laban Jabing tu ke bisi orang nulung. Nyadi ke engka sida ke luput-luput sebelah belakang ti udah regas magang. Nyau lama kelama sida udah berandau dia sida iya pan madah kerempu kira. Badu bebuti betundi enggau bala diri empu beketo tiga malam ninga diri empu dia udah nya ka madah diri empu pulai. Kenu ko nyadi amat udah tiga malam sida ke diau dia sida iya lalu mulai kediri ngagai menua sida iya. Nyadi semaya sepemanjai jalai sida ke pulai raya mayuh tuai rumah tu tadi deh bala sida Sagan bala sida Mandi. Bala sida liang, bala sida ambuh. Tu tuai rumah sida iya aja tu ke sebut aku tu. Bala sida jana ni anak biak sida nya. Tak sepemanjai jalai meh sida ngenang orang ke nama Jabing amat tegal, amat enda alah laban. Enti kitai tu tak begulai enggau iya nya. Pelaba aku, nadai nyamai menua munsuh delaban kitai tang bekeni ku kitai ka. Ngemai nya begulai. Laban kitai tu udah salah sangka ngagai iya. Taja kitai udah ngampun kediri, udah ngukum diri enda mih nya ulih manah baka selama ka begulai enggau kitai. Pia deh ko runding sida iya maya ke mulai kediri. Nyadi leka kitai meh sida ke mulai kediri ngagai menua sida iya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida Jabing semenua dia. Nyadi kenu ko cherita kira bisi menua Tarang udah bala tuai rumah kitai Iban ke datai kia tadi deh nyerang ka nyerang sida iya. Sida Jabing ke tinggal ditu lalu berunding sida serumah nya madah kediri. Ka ngiga menua baru laban kira enda manah menua kite tu nyau bisi bemunsuh enggau bala diri empu tinggal ke menua tu. Pia deh ko Jabing bejako enggau sida iya. Nyadi kenu ko cherita orang dia laban arap ke Jabing endang sama penemu ka magang. Ningal ke menua nya dini endur menua ke baru. Nyadi sida iya begempung begulai enggau rumah Bunya, rumah Budul. Tiga buah rumah baum pindah ari menua nya ngiga menua ke baru. Nyadi pejalai sida ninggal ke menua nya bisi pejalai menua tiga hari endur sida terengkah ba menua ke baru kenu ko cherita nya. Baru sida ngaga dampa. Nadai meh utai nadai ngemai utai nama utai ke ulih bai aja bai. Endur sida pindah tinggal ke menua tadi mati idup eng jabing ngetan ke menua nya. Tang amat ulih tan ke iya. Nya nyadi tinggal taja pe nya pe nya tinggal ke. Nyadi menua baru ke endur sida iya udah pindah kenu ko endang manah amat ikan jelu mayuh endur bumai mayuh. Sida tu nyau begempung nyadi siti tuai. rumah. Nyadi diatu Jabing dangkat ke nyadi tuai rumah ngibun sida iya dia ukai semina ba ngayau mulau aja paung burung endang betuai ari Jabing. Nyadi setuju magang sida iya. Tiga buah rumah nya begempung nyadi siti rumah lalu betuai ke Jabing ba endur ke baru. Nyadi nama deh nyamai meh bala sida Jabing datai ba menua ke baru leka kitai dulu sida Jabing ke datai ba menua baru udah mindah kediri. Kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah jana iya ke pulai ari menua sida Jabing suba. Nyadi pulai sida ari nya datai menua nya meh sida iya becherita utai ke nyadi ba menua sida Jabing din amat tegal kering orang ke nama Jabing ukai utai delaban. Enti iya nya jai ati jai runding. Nadai pulai sekali bala kami, pemayuh kami tu. Tang melaban iya ke nadai ngembuan ati ke jai munyi utai ke tusi orang, kami enda dibunuh iya magang. Enti ka munuh kami tu magang sigi mati, nyadi bisi dasuh iya pulai bala kami. Pia diko tuai rumah jana. Nyadi ngelama tu kitai ninga utai ke ditusi ari sepiak aja tu. Udah ninga utai tusi ari sepiak nyin. Enti iya rumah sida geramung nya aja nusi utai baka nya engka kitai enda pechaya tang kengka orang ke datai kia nyebut tu endang ukai salah jabing. Iya ke bendar iya tu endang salah ari siku kita serumah suba tu endo sebina. Iya ke betu dagang enda bisi. Kita serumah ke nama dagang anak iya Jimau enggau Jubin nya ke ngepunka pengawa tu. Pia deh ko tuai rumah Jana bejaku enggau sida sebina sida empina sida mila. Nyadi lama sida nya enda nyaut. Tang kati ko enggau terus terang mudah nya amat aya utai ke disebut dek nya endang enda bula. Tang kebuah kami ke nyebut mung nya laban laki kami, menyadi kami, apai indai kami nyu meda mati magang diserang sida jabing keran ka ngetan ke rumah. Nyadi kami tu ke da ulih ngerari kediri nya kebuah kami nusi pun nya ngambi bisi nulung kami munuh Jabing nya. Laban iya ke udah munuh apai indai menyadi kami, laki kami. Pia deh ku sida iya. Ooh salah pengawa kita baka nya endo. Tau nyabung bansa kitai belaya enti baka nya. Ti utai tusi kita manah ngambi kitai datai ngajar iya aja. Tu iya udah temu sapa salah, sapa ke enda. Tang taja baka nya. Anang ga kita nangi begulai enggau kami ditu pia deh ko tuai rumah jana. Laban. Utai ke udah awak ke udah ngibun diri meh kitai nyaga diri meh diau ditu begulai ngicha ke kitai tu begulai mayuh agi tubuh nyamai agi ngetan ke menua ngetan ke bansa. Pia diko tuai rumah jana enti utai enda betul anang nusi sengapa enggai kitai bansa kitai pecah nyamai orang ngalah kitai. Kitai bela nemu diatu. Orang ka bamai ulih pama kitai mimit tubuh endang sigi dalah ke orang. Tu pun kitai udah mayuh ke orang mati ketegal pechaya ke jaku ke dipadah kita suba. Tang taja pia kami enda pedih ati enda ngagai meda kita enda muru kita diau ditu meh pia deko tuai rumah jana. Nyadi kenu ko cherita sida iya endang agi diau begulai enggau orang ke. Ba rumah jana. Kira nyu bisi menua tiga taun pengudah sida iya ke diau ba rumah jana dia. Dia sida rumah jana bisi meda temuai datai tang orang nya dikelala sida iya nyadi tak. Gutuk-gutuk datai ngagai sida kia enggau sabai-sabai. Kenu ko, tak kelala ka amat, kelala amat nang baka gamal tuai rumah Sagan suba. 2-3 iko enggau ke iya. Nyadi kenu ko cherita meda nya penya lalu lalu ketuai rumah jana pu nama utai nusah kita da unggal. Nama utai ngachau kita deh. Pia deh ko tuai rumah jana eii unggal tusah amat meh kami tu. Tak enda nemu ngetu enda nemu badu deka chau munsuh. Enda dikachau maya turun, maya mandi, maya nginti, maya manzai, maya nubai ga dikachau orang. Nyadi tu tadi endang dalah ke orang derumah. Nya kami ketiga ke datai kitu kami ke agi idup meh tu. Rumah kami udah ambih, bini anak nadai agi angus. Pia deh ko tuai rumah Sagan. Apu kasih amat kita unggal. Kati ko baka sida mandi tuai rumah mandi jauh enda jauh ari kita nya suba sida liang sida ambuh. Eii sebaka kami tu bela dalah ko orang. Nya meh dipupuk-pupuk orang baka nya belama. Ari rumah ambuh, rumah ambuh suba lari baka nya ga. Diau ba rumah liang, atai ba rumah liang kira enda lama bisi ga munsuh datai ngalah ke nya. Nyu mimit semimit bala tu penudi iya datai ba kami kitu. Bisi meh ke agi idup ke bukai pelaba aku ngerari kediri lapa nya nadai tang kami nadai begulai bela pechah pia deko tuai rumah Sagan tu nyu kira minta begulai enggau kita ditu meh kami tiga tu. Bala ke bukai enti agi bisi idup awak sida kini ngidup kediri ka. Pia deh ko tuai rumah Sagan kenu ko cherita. Apu. Enti beketu nadai penyadi meh kitai Iban tu. Nyu majak dalah ke orang sapa meh munsuh nya ke bangat berani amat mupuk kitai Iban. Pia deh ko. Tuai rumah jana. Enti beketu. Ditu dulu munggal. Nyadi kitai tu begiga ke jabing suba enti kitai ingat ngagai rumah Gramong kin. Enti jabing nya ka bai kitai nikal ngagai menua munsuh kin awak ke nemu ke munsuh nya. Jera sida iya. Pia ko tuai rumah jana kenu ko cherita ka ngemai ngiga jabing. Au nya tuju kami kitu sigi ingat ke nya metu unggal. Enti nadai orang ketegal baka jabing nya sigi enda alah laban munsuh tunga kin mayuh mayuh. Pia deh ko tuai rumah Sagan balat amat sida mupuk bala kitai Iban. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita udah sida baum sida lalu angkat enggau tuai rumah jana bebai bala sida ipung nya sida akat sida bayang sida bajang kenu ko bejalai nuju ngagai rumah Gramong suba nemu nya temu sida iya tau kena ka minta tulung jabing. Nyadi sida tu angkat. Begulai enggau orang rumah Sagan, begulai enggau tuai rumah Jana, ka ngiga sida Jabing minta tulung ba pengawa ke penya. Jam kitai madah ke aku umbas ga dek ngetu dia anang ngerebak ke agi ngai ke mekang-mekang agi pia ko jam ka penda ngetu ga aku ditu. Nyadi peninga au nadai ku enggau meh ba tusun ke 28 tinggal ke aku ditu. Nyadi tusun ke 29 nganti ku bisi hari au pengila aku nampung kita baru. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Ila kitai ninga temu sida enda jabing. Sinu ninga nya ila.